Nagaland Pollution Control Board khan pra environment karne air pollution toh hoile ekta burning issue hoi ase koishe, public health te etu bi khatara hoi ase koishe. Board khan pra highlight kurina koi ase ki etu toh hoile rapid urbanization, man-made activities khan, vehicular traffic, industry aro domestic sources khan ase koishe. Etu pra living organisms khan ke affect kuri ase koishe. Town hobi, busti hobi, air quality thik nathaka pra health toh hoile bishi high risk te ase koina khobor kuri thaka laga short pra janai ase. Nagaland laga alag alag panchta district te helicopter trial landing toh hoile jua kali successfully pra conduct kurishe koi ase. Helicopter service toh hoile Ministry of Civil Aviation, Government of India laga RCS UDAN scheme laga under te ase koishe. Trial landing toh hoile Kohima, Zunheboto, Tuensang, Mokokchung aro Phek te luishe koi ase. Etia five district toh hoile Dimapur logote connect thakibo. Etu toh hoile regional air connectivity improve kuribo karne ase. Thailand te aji construction kura laga crane toh hoile train opor te giri kena at least 28 manu jon muri jaishe koi ase aro 80 manu nishina toh hoile jokhom kurishe koi ase. Official report laga hisab te train te 195 manu bukhi kena Bangkok pra North Eastern Thailand province te jai thakishe koi ase. Unfortunately pra ghor bana laga crane toh hoile train opor te girishe koi ase. Iran te situation bishi bia hua karne Government of India khan pra Indian nationals khan, students hobi, business aro tourist khan ke Iran country toh hoile chari kena jaldi olai jabole laga advice dishe koi ase. Aro protest kura laga area te nohoile demonstration kura laga jaga te najabole aro hushiar thakibole laga janai dishe koi ase. Khobor janai dibo ki Iran te protest kura ke nationwide crackdown ja laga homoi te 2571 manu nishina toh hoile muri jaishe koa la khobor bi janai di ase. Meghalaya Health Authorities khan pra koi ase ki Assam laga mask khan local market te bekai thakia toh hoile sob ke test kuribole laga janaishe koishe. Kile mane pani khan letera thakia karne chemical alag alag mask te lagi kena safety limit toh hoile par hoi kena ase koishe. Officials khan pra koi ase ki market laga nohoile entry point laga mask khan laga samples khan collect kuribo aro authority lab te test kuribo koishe. Authorities khan pra aro janai dishe ki jodi mask khan khabole laga thik nathaki kena paishe koile toh takhan seize kuribo aro destroy kuribo koishe. Jodi kunba manu pra etu violate kurishe koile toh food safety rules laga hisab te legal action toh hoile dikhibo koishe. Bangalore te Monday laga rati te retired police officer laga mota bacha ekta 29 years old ke mari kena morai dia laga opor te police khan pra aji Wednesday din te duijon accused manu ke dhuribole parishe koishe. Police khan pra investigation te janai dise ki victim laga naam toh hoile Sabir koina janibole parishe. Victim aro accused laga majot te purana dushman aro gang rivalry ase koi ase. Etu hadsa hua toh hoile Monday laga rati te victim aro tai laga sathi khan hospital jaina return aha homoi te 8 to 10 manu khan pra tahan la gari ke rokhai kena victim ke marishe koi ase. Ena kurina panchjon friends ke bi jokhom kurishe koi ase aro victim toh hoile spot te hi muri jaishe koishe. Aji rati karne eman te hi rakhi di ase. Sob manu ke good night.